Mwancho murigeria chinsa inye chia bono botuko ase ritukerigario mwerio ryo mutinyigo mutangani mwako yiga we chiri bubere 25 ejuma yetarike 30 ya karibu sana sekionga chinsa inye tunyara ko batogo sanga senchira yobo ikirano ari bariki baito bamangana basangirire kuri asema mbiare ngentambe nchenkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori kuri asense moyo muno bemanyerio na bego mo director ne Abigail Nyanchama kuri studio ya kabere kwa ni kamera gine chibichango chara senchi ikaransoke Obana Ntoi Komwere. Karibu sana mwancho morigeria abone kionga chinsa inye togochaka kurwase county ya Nyamira ase omoyiga bwa matanga oyo oenekiwa ase county yoko mweni moga Peter Chanwa oyo letato mwabo mheshimiwa Walter Chanwa horomo director of finance ase serikali county ya Narok oenekiwa ase nsemo yekerenyo ebunge ase nsemo yekerenyo county ya Nyamira umbasorera segatia barai hanemono mugavana kurwase county ya Narok mheshimiwa Patrick Ole Ntutu mugavana wa county ya Kisii mheshimiwa Paul Simba tibakorwa muno mugavana wa county ya Nyamira mheshimiwa Amos Nyaribonega tiabara ibande nigo bayikirana senkeyo unenjire moyo kubwatoka engora yabo gochiase ya mateyo nigo boigo habara yabanyara ko bago kwandra kugane gukororo gokwenekiwa unabare kurwa sorgongoriga rwagusi ande mona se county ya Nyamira nkopwate nabare irigo chigikirania amagendro no bokora diborobya gochiasa bananchi unagotumanya muri kito Fatgad Gisemba nase umuyiga wa matanga yokomwenia umugaka Peter Chanwa Ondieki kurwa se kenyero kya ekere ekyo kegotoka ime ye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mogirange county ya Nyamira oyore tatu mwabo Walter Chanwa oyoboigo obwate ganga yokoria ekerogo kyobugavana bwe county ya Nyamira asoba chori obonene borebosio Chanwa ndio ule mchapakazi kutoka Narok, the best performing county, and I'm not afraid to say it. They are number 1 in development. They are number 1 in revenue collection. Na hizo ni figures niko nazo kwa report zinaonekana. Sio rumors. Kwa hivyo na washukuru kukwana ase omuyiga oyo nigo muske Walter Chanwa aba gakumurira tatu mwabo nagoteba n'omuntu obwate endoto engia anene asoborai nakuria eirabuna nigo arache kogendereria. My father had a very good dream for his people, his family. He wanted this dream to be furthered to the county of Nyamira as a whole, and the people of Kisii and the people of Kenya. Igo mwaka na watebetenga ekero abana bagukina adotigerekera bagotire bono kabakuritaya tubwate roro ende tokonya abantu baito banyamira. Si ni vizuri wakati gavana Nyaribo akiritaya nasi tushikie namna hiyo. Ensemo ya siasa nigo igatia barai abwo baikirana se omuyiga oyo nigo baburia omugusi kogenderera koba amo na kumubwatia umuske Fred Matiang'i ase ganga yaye yokorigia ekerogo kyoburai obonene bwensi ya Kenya asobo chori obonene borebosio kumwate aba for president taiwe tiningo lakini rende ama abantu balitikate. Thank you. Chiamugoirie Matiang'i chitagete gosiekera abande siko motagete abande basiekera siko abagusi tobwate si Matiang'i gasteka babyaibo. And one of the epitome that we are producing from our country Kenya is Dr. Fred Matiang'i. Ensemo yaye omugavana bwe county ya Nyamira omuske Amos Nyaribo nigo airachinga kecho na kuboria omugusi gosoa ase saiga eyemo ya UPA. Bano omugusi abantu bose banjire tabari boirimo antora gwa masikani twajairu mono ngo tobwate enyomba y'omugusi ekora ku UPA nengare kiro omuntu nabazo ime
amonere omugavana we kaunti ya Kisii Omuske Paul Simba Arati nigonere aisokia na kuburia omugusi kubwata chikura asobonge bosio bwokomosira Omuske Fred Matiang'i asobochori obonene bore bosio Nyamira registered around 400,000 abantu bawake kura 1200 Osongo Kisii registered 700 abantu bawake kura 1400 kura mwikweta yoko nyorokwete tayole nyakitali tayole chera tayo kuibura nyakitali bonsi pie bawake kura ninkieke bena intwe as the spokesperson of Omugusi to bring our people together by making sure Kisii registers voters 1 million. Nyamira, you have to do 600,000. For the diaspora, 500,000. That's a total of 2.1 million. Chingaki echecho nigo siasa che kaunti ya Nyamira anene asekerugo kyobugavana asobochori obonene bore bolsio boigo chiakwanirwa bereto ene kinga kwa bwena ile kero mwako ibuna bwate abakurita ya korerio koboko genderere oka mwako mintonyaliwo otaje tiobu ateboko mwaka muraka akali ulifanya kazi na baba yangu Chief Lerionga. Sasa nakuomba tu kwa sababu hawa ni watu yako. Wewe support kijana. Na kwa sababu wewe karibu uende, sasa hakuna competition hapo, wewe ni kuwekelea tu mkono. Akuje nimshike mkono anifuate. Mimi nitastaafu 2032. Hingo ripoteri ya Getembe kurwa sechinseme chiga cha Ekerenyo eye gotoka imeye bunge ya North Mogirange County ya Nyamira Njefa Tigadi Gisemba Mwanjo murigari asomo igo yoyo wane kiwari tukoria rero nigo egatia baraibari baikirana asomo igo yo ane monokuru asoro ngoriga rwagusi banyarako babago kwandra siasa che serikali anene asbaro kana komochia obakoreri gwe serikali ya Kenya kwanza isio baraibwayo muraibu ense Muske William Ruto asoko taikirania amagendro asechinsemo ane mona asoro ngoriga abega asoko taikirania obakoreri bori borobia bakorogwamo no mo governor we county ya Kisii Muske Paul Simba Arati oibo igo oromo konyi bo muraibu kya makiria ODM nigo wana batebire barabubuna ODM nigo barachia kwenekya kogendra kugikeria serikali aseta rigo ikirania obakoreri bwaye asenchirerengia na gutuma muri Kito Polycarp Okara asomo yigoyo igabo igo nigo siasa chenza chanyara kwa bachiko betense asigati yabaraikurwa sirongo rwa gusiba mocha etaro yo murayo munene bwenso Muske William Samoei Ruto ime yorgongorwa gusi into korengana mona barabu batebere tare yuti yabwate waita bonde bwensi ko chasegesa ko kyo mugusi akakuja hapa tukakula mchele akaipa kasongo akatoka hapa hata shilingi moja kutupatia akaenda hapa chini kwa ndugu zetu wajaluo hapa chini there are good brothers na mimi ni mtu wa ODM by the way na secretary general wa ODM Kisii akachukua akifika Homa Bay stadium ya kwanza akawapatia 500 million sisi wa Kisii tukiangalia nyina boni ko bagende ko bakomobuli muraibu ensu Muske William Samoei Ruto wene kibuna nkoro bya rubugima imiyense ya Kenya ase okoereria ebango kalikuwa kama imetufinya kidogo hatutaki kunyeshia mtu kidogo lakini waambie hii maneno uzuru wa punguze kidogo bana tunaumia Mugavana we county ya Kisii boigo oyoro mokonyi bo muraibu ekyama kya ODM Muske Paul Simba Arati nigo ashiruna ekyama kya ODM nga nonyaba bwatuka baraigite chia serikali nigo ashiringa barabo tibali amone serikali yeyo. Kwa hivyo ukiona vile Sifuna naongea lugha ya chama, sisi kama chama cha ODM ndio tunakubaliana kwamba tumepeana expertise kwa serikali. Sisi hatuko kwa serikali. Na tumeambia Mheshimiwa Rais kwamba wewe ni ndugu yetu na sisi kama Wakenya, kama wananchi wazuri, lazima tuhakikishe kwamba serikali iliyopo
tuiombee iweze kudeliver for the period it's in office. Asinsemo yayo mubunge kurwa Sorogongo rwa Rift Valley asirita Joana Ng'eno nigo aigirire serikali ikintu kulengana amonera atebire niga serikali witira sumura yo munene bwenso musiki William Samoei Ruto era tukunyara ko bage kubangitaro imirongorwa usi ile kubaenekeria abagusi amagenderero. Nimesikia maneno yenu kwa niaba ya serikali kuu, nimesikia na mimi nitachukua hesabu. Kwa hizi miaka 2-3 yenye imebaki tutahakikisha kwamba rais amekuja kufanyia kazi watu ya Nyamira na Kisii kama vile wanachagua. Na tutahakikisha kwamba amewatendea kama vile tulimchagua. Tunajua aliwapea waziri na tunajua bado hamujaridhika vizuri, si ni kweli? Lakini kwa ile inakuja ya PSS kuna interview imefanywa na tunaamini ya kwamba hii area yenu hii pia itaangaliwa. Nomweli oyeni gese kukima gusiki agendere ko bagegosege toko bamono bomo ase baboligo kubwata chikura ilio kwerobele busubo bachole bonene bwo mwaka 2022. Lazima toleta abantu wetu amo nechinguru chote. Around here ondibwenzi okolechi obolebe ekerokie kwele muntu ondibwenzi oraro siamaru ekero yichikura omanya kokusi kero muntu lazima akikura eginko reporter getasene kya wanje tekia getembe kuruiga ase chinseme chiga chekerenyo meye bunga ya North Mogrango meye county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Biamono Polycarp okara sabara ibaganda tokoboria abagusi gwesoke na kweri kyase chikura sobonga so mugavana we county ya Kisii ate bironde bwensi orache koenga ekenyugwa kinga gichogwa kwa chikurani garache konganya kurwase orgongori gatoska bosio mwancho morigeria chibundi kurwase chibunge cha Kitutu Chache South na Kitutu Chache North ase county ya Kisii niko bagokera obosemia amaigerio na bigo kwego which certificate kurwase kyombekeri getenere tobwagachi aiga Kenya kia National Construction Authority NCA asomo igo yoga ndote kubwatiraniwa ni abisio mu women rep county ya Kisii umheshimiwa Doris Donya asiri tukirigario mwerio yo murubiro yo berego kogendera se county ga nigo oenekiwa ase skuru ya secondary ya Nyagesenda iyo kutoka ase ward ya Sensi ase bunge yo ya Kitutu Chache North ase abatendri kurwase obisio mu women rep banyariko babago kwandra okogane gukororo gwechibundi gwesokia ende konyora amaigeria aiga na boigo certificate yechiga ekirache ko bakonya barabo asabo koreri bwabo bwakira rituko buna gutumanyo muri Kito Daniel ntiri asoko gendereria umoroberio bwokoenda na megerio no bosemia asabo bundi kurwase county ya Kisii na kobasegeta buna barakore gwekonya asabo bundi bwabo Women rep we county ya Kisii umusubati Donya Doris Aburi wetera service ya rituko lyelero niko baramboro koboko wochi asababundi kurwase bunge ya Kitutu Chache South na kurwase bunge ya Kitutu Chache North umwego koleka se ward ya Sensi ase skuru ya secondary ya Nyagesenda mwiga uragwa no musubati Happiness wirere kurwa service yo women rep amo na bwatani au kurwase chinsemo au ime yorogongo rwagusi watu wa mjengo ni kimo moja wewe kwa na chenga kecho musubati Happiness negasingerera buna ukugania nkororo kwa bubundi konyora megeria igam na buna ekiga negitambokiro ekiya kyogo cha kumwaka hasa magendero kurwa service yo musubati Donya tukachakira bugrango tukarubugrango tukaenda Bomachoge tendere karutendere tukaenda Bonchari Tierio. Then yesterday ntwarenge Kegati na rero twachagaiga Nyagesenda. The thing has been okay and then ababundi toroje batemere ko fundishwa ekemo bibere bitatu na abandi bayiruti certificate. So our gratitude goes kwa ofisi ya NCA na ofisi ya Women Rep. Tunawaambia shukrani sana na mama tena akiitisha kitu ingine kama watu wa Kisii karibu sana.
bakonera baigobuna kugania nkororo kwa bubundi abaiga kwelikia nse y'umuroberio o National Construction Authority NCA bunencheremo yo kubaroberia obokoreri bwabo etambokero abaiga babundi bagokera igati yabalia abanyorari bagali osanga negetaseni kyagetembe anyare bagutwara egesero kiabo kero kende kero bakwenda site che serikali banyora ngamba recommended na NCA babwate certificate yeyu erinde begendereri asamanga no bufundi bwabo gwakera mama county mbiyamano asoko introduce asomoroberio NCA ni kana ngo sabatikanya saya moseseni agenderega asoko twaji certificate yechi. At least amenileta hapa kama mimi mwenye ni a recent graduate, amenisaidia, at least I've learned something new yenye sikuwa najua in this field. So I want to appreciate Mama Donya for giving me this good opportunity. Kwa pia kuwekwa hapo na NCA kupata those accreditations and everything, it's a very good thing. Tunamshukuru sana. Unaona iga na nje sensema yani kongegerete obufundi injene mason otoire certificate na ndo to introduce ile seme ya NCA bingo mwakire ngambi yamono agendera gukonya abantu baitu utambi abisi yumusubati Donya nigo lyaringe litukolio mwelio lyumurobolio yiga odonya na fundi obuyabu bwenete okobigwa hasi chinsemo au hasirogongo rwagusi mason anachifanya kurubuteregeta seni kyagetembe kurigasi bunge ya Kitutu cha North Mia County ya Kisii Literane nguruko Daniel Untiri Tukusikabusio mwancho murigereria ekegambero hekenena somo chokeroka nigo kyanyar kobage kwarigania omuyiga bwo sangana bananchi abiko tokobo seme gocha sebare bunenchire ya mabara cha kwene kya korigia konyora obwene kurwa sebigambero au nabo igo kwene kya korigia komanya enchira bara cha kwene kya bago ikya ebina byabo iri konyora obwene kurwa sebigambero byo aniga gocho mwancho murigereria maiga yomo na chebina omonega Kenya mo Chief Justice Martha Koome kubwatoka ogochika gocha sebigambero byo nsika Kenya binyara koba bikwarigania emeyiga buneyo yogocha kubwato ko basemya wechi asaba nanchi eliko bamanya igoro yobokoreri bwebigambero unago tumanyo muri Kito Gabriel Nyakundi Itukurerero nigo ebigambero sense ya Kenya batwara ebikaro na bananchi erioko basemya chinchera babwendete kubwatia eriogwiki ebina byabo ebigambero erinde konyora obwene bwabo. Majina naitwa Hakimu Mbija Collins wa hapa koti ya Keroka. Tunashukuru sana kwa ujio wenu kwa kuwa mmejumuika na sisi na tumeweza kuwaeleza zile jukumu letu na vile ambavyo tunaweza kuhudumia wananchi wa koti ya Keroka. Shughuli yetu ya leo haswa ilikuwa ni ile mazungumzo ama ile inasemekana kama kwa kimombo kama dialogue, kwamba tulikuwa tunaalika wananchi wote, mawakili na kila mtu ambaye akona shughuli kotini kuja kujua jinsi ambayo tunawahudumia kama mahakama. Maswali yote tunaweza kujibu siku ya leo na jinsi ambavyo tunaweza kurekebisha ama kuimprove services zetu kama mahakama kwa jumla na haswa koti ya Keroka. Tunasema asante kwa kila mtu ambaye wamefika na hata TV ya Getembe kwa kuwa nasi wakati ambapo tulianza. Tulikuwa tumetuma yogo kwanirana twa kwanire na abantu bonse bari stakeholder baito bonse twa baboliria maboli na bange nkangete ngabaisanikire buetera chi feedback echibabeire bakolika yani nakogo ichoria na gotoa na intu twagokire mono nande twate nigo abananchi kurwanse semeyo bagokira egetambukiro kyomona chebina kwena nali tukoeri elinde konyora libagali okugamba nabana chebina na konyora obasemya enchira babwendete gwikia ebina byabo ase ekegambero Mario Tangoro Kotori Frederick ngoro Masaba North Nyamira County egentana somiria kanana amangana narato chandete tutariko manya chinchera unatoko nyashugulikera lakini rero buna na itananire chi message ga ase Keroka Judiciary Law Grounds obo mana na nyolire ibintu mbire tutamanyeti tubandire twaboria egere twaereswa twabimanya sobwaga italia nango kutebyo otiragia wase Kisii County
Kwa ikiri gaiga aboko okugania konyoro bosemia korwase baba okore koti gaiga abo barakurae asa magana ariyo tamanyeti bakotara giti kuchiase koti eria uchobisi eria utakete konyoro gokonyo ase kigambiro kia keroka giagokera igitambukiro ky'omunachie binna omunene Martha Koome ase okubeka rituko erinde abantu konyora obosemia enchira babwenete goikia ebina byabo. Kwa jaji mkuu ambaye ni Martha Koome ambaye alithibitisha kwamba hii shughuli itakuwa inafanywa kila mwaka, ambapo itakuwa inakuwa ni annual event, tutakuwa tunakuwa na open day. Hii ni mara ya kwanza. Tunawashukuru kwa kuja na hata mwaka ujao tunawahimiza mkuje kwa wingi. Gochikokoru kero mwaka gwetera richiko omongera Martha Koome abekire nga kero mwaka intonyare gukwanirana egere tochikoleta obokoreri obuya ase bigambiro byaito bya Kenya. Kingo reporter getembe kurwa se kigambiro gya keroka ninche Nyakundi. Demono Gabriel Nyakundi na roboto rwase nchira yoboikira no mwancho murigiro bosemi gukoriya konyoro bwane kurwase bigambiro tukore mutumo koma kegase studio ya kabere toskare tukore na sensemu ya kabere kyonga chinsa inya tukandira gusanga mange. Nilan Hub niye moya chiduka echo chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asiligo lidia mabuko ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchira ne bunu kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echo ratumeke asoko beke TV yaobu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imbeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaji ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonchirio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekionga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe je kajaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe je nigo okochikwa getika siko ya tweru pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka neregalie korukunga Enokem Agropet Enokem Agropet Limited. Enokem Agropet straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bano no mogondo ligeli so ko gendo ko no na malioko yoko siye ke nyambi iga right and direct mogondo ko be very clear ya Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na shamba. Enokem Agropet egotir na keregento ke korukio pole mitata amangana je chingo ko gotuka Enokem amangana je chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa nge gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa
Kisi town chogo. Esikati kiri. Ajebo no konyora enokem agurobet ase eduka jabe nene mapema. Enokem ni bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga farikoni mapema oposti amagutaseli. Mapema nchirinditiyo. Aye korai sibe ngombe yo chiko chango kobe. Mapema sibe ngombe. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Karibu sana mwancho murigeria hande mlemana soko gandra go sangana into asensemika ya kabere kionga chinsa inye abano nigo abasubati kurwa soro ngorega rwagusi na ne munense ya Kenya banyariko baba kuburigwa kone kebuna nkogendra bari gwesokia kurya ebirogo byoborai asobochore bonne bu mwaka wikiri bubere bironge bere na isano na ibere asebono ekiombe kerikia Africa Ose media focus on Africa na bayo kerikia million hugs byanyarako bikwarega nyo moyogoyega ase obugatagati bumucho bosongo na banyarako bago kwandra okubanya kororo kwa basubati gwesokia sobonga soburai herine go chekwene kegesaku ande monoro ngoro go singo gendra kira senchiringia abana abaisiketu ariko boigerera nabono ni bisarate byachiete ogokunga gokasukake igotogotebia abana baito abaiseke abangina baito ina tago soas kunyuma mwanze kubwati abanyandwaro bali bagoteba na behind every successful man there is a woman. Now we also want it to be in a behind every successful woman there is a man behind. Intuntoli banyandwaro abaiseke baito basomire abangina baito basomire ebyombo ligereri none chae kerobo kucholi bwakorwe chae nabagaka boka bakwenda kuchialira kinorora abantu bagotore chae abangi nabangina ose korra chiskuru chinyinge chimadamu abasubati baito bagosomye gesongo basomye abana baita lakini bono kugochana nobocholi musubati tayo kogora abachumbe baito musubati tayo gotenana naende basomete babweta amasaja asiki batali kogenda go compete barwanire na barabwe birogo byito into buna mwanyagetingerite chikanso igoto kuba segeta abangina baito tenena kwansere obo governor monso emba ko bo MCA kere kerogo getenene to basa koba ekyara mosomete 20 issues injiro around culture ningenje tokora abantu chiko zuia abasubati gukora kigosasa oburai amone bintu binde binge twanyara tukwato kwana lakini twakora tokotebanga asia ikire tiga abasubati besokia sobonge ntonyako kwana ntokwana paka tokwane butambe onye basubati mbago soko bacha se obabesoki asogotenina soburai ntokonyora burai kurwa sabasubati. You can get it. Bagaka bakuru mbarenge bubiki batenetenga bakungumbaya emenu yabasari ko mukungu muya nuyo gukwana buya okwana buya ongaboka no butingire buya kibwa bwekenyoro ryategera yani ngaigo oburai nubugambi ibura saba kungu tigabeta atere bebwate buya bache chinka bakwane buya nabangana nabagaka nabasai more nabasubati bakugamba robo maine mbona abasubati mbamanyite kurende enibo buya kubwa abasaja natuanja natutanja kana kabisa baleta kwenye shirikisho baba na wewe na kete sisi nda tebe ngatuabeke milestones abnege sakukomusi nene tubato basemelinga the coming elections which turi gutwara abasubati abange sebiro dominated abaga to chitwabeka ene wage burden as a common wananchi igongo chitore basemya abange na bali bali binyuroime nona abagaka bali bali binyuroime umuhimu gwo choro musubati ase emirogo yonspi ebe no bunge ebe no senator ebe no governor tebanga ni musubati yakuteneka rokyo Mwancho murigeria tugoska bosio tegera roboti uriga musayo mobwe miaka yegatwa sereta Kevin kurwa sense media ya tabaka egotoka se bunge ya South Mugiranga se county ya Kisini gagenda tegotangwa negeta seni kya abanyanyimbo bagenda tie konekia obutuki kubwata kanega kore kiae ikyanya tukobaga kweboye chianga
erio korokana buna omunyaruka egento kieretere gusaba obokonyi bokonyora oboraro asenke yamo asensemo ya Nyachenge enka omungina bwenkeyo niganya tukobaga kumwari gani asenjire ngia bune njire yamo yokorokia obosamari obuya kurendekero yegete chinga kyabutuko musawiga niganya tukobaga gakurigia gochera omunyaruka bwenkeyo egento kierete abaibori abo kunyara koba kunyara koba bagwika sensemeyo na kunyara koba bakonyora ngani gumusawiga arenge omumura kurenda eboeti chianga buna omunyaruka murikito Maureen Yango no roboti rwa senchira yoboikirana Omusahe oyo mobwe myaka yegatwa ukuru kwa Kevin nigare segetaseni kyabanyanyimbo yatabaka iyo gotoke constituency ya South Mugirango maka yo gwekorana kwebo ya uniform abuno munyaruka na kweruka Sheila anigo atieta senka iyo eyema sensemo ya Nyachenge na gusaba boraro asatebete niga nyareko baga kuirerwa gutia sensemo yeskuru mungina bwenke yo niga mwarganitia senchira yakobo busamali omuyam asabo igo aboka botko na guchaka kumotabata munyaruka bwenke yo oyubara litikomo na kigbo munyaruko yo nyarako baga korangeria mama mwabo asebachana kwenekia oyo no mumura bwebwetie buna omunyaruka ajita kuru Margaret Mora kuru Nyachenge nabo kabano mambinko ende duka namanya kuyuna egisanga ngirigi atoke iro mwana gete omumuro kuru kukefini sobo mongorisi na inda bwocha so bisi omugambi na mubori na kya ise inonga yonte abesobo mongorisi muna agagite maragoba akaenda mumu minagete akateba agaideirwe eskuru arenge kogenda umongi ri akarora tigabe guti Samaritan akarosi ndagera bakaria akaenda akamwalika ni bakara singe njono abegete cyanga cy'abana baiseke uniform abegete ye secondary akaenda akamwalika ni akamubeka bakara n'abana bali umwana igete botuko akachaga kuigo muntu kumutabataba ukubori nkike bono kyaba agaiga nali aminya gatakarangiri mamu mwabaka mutei mama mwoyo gwacha konte itukurara nere ali mamu mwabaimo getakagenda bagojikogenda ni mamu mwababuka bamubwaterana bamureta bakasobisi omugambi aho tuachiraga abantu banyachenge kakitwa twamureta paka office ekere ikiwobisi tuachi komo kuna chianga twanyora igaro musacha nando omwana oyo linde ntwamubwatete keroka ogokorege sanga buneke elia kabere natogete nyanju bono omwana oyo igekorekana na narete ebikorebi okore ebintu ebibotambe nande igabwata amafuta agorere tu chichometi kwabwata ebitabu ne bag gagotumeka muchya uniform kya mwise ko mwaba gosoma mongoli bono nande ekorekana kalimoke no muntu omonena utatiganyone chinde rwako ingereransi bono inko reporter ya Getembe kurwa asensemo ya South Mugirango Chemorina Siango Tukoska bosio mwancho morigereria amate yo mogaka Lawrence Orangi no mugno Teresa Mugina nigo ya sabire obokonyi bonde bwensi ori no kwani okuya kwene kyabona ngo baikabarange bune nchire mu chiko bakonya barabugo kora umuchando bwechinda bonyara ko bago bakonya sege goko bachanda sege ka egetambe nigo boigo banyara ko bagwesoke na bwo kwandra umuchando bwendagera uyobere go gotoka ase NKO unagotumanya murikito Lilian Mora Umuchando w'ichinda ororekanire kuba umuchando omonene asichinka chinyenge na waigo chinda cheretire ubururu bonge nakege kogera eyamatu yomugaka Lawrence Orangi kurose kinyoru mumurwa tu imeyamarani ward ebunge ya kitutu cha Chenot besokire kuburio obokonyi tagete kurwara 2015 lakini bona ndo umuchando w'ichinda ugachogacha 2020 kirabo koru 2020 chinda chicha chimochande tedio karioka tokumobekera mariogo cyabwena nandi chacha still no mochando bwendagera no mwako yole ndugu bona nero gosoka obarigeri kendi gyosi kibakori nabagosoka ritukorigima nabarasoka nandaira natabwati kendi ritukorinde rikobwati nandasoka boigo lakini rende nyasaye kera Moses ni ryanyori naki kibagosanga kwana no mwamato oyibo igoro mukwaniri obo nigakorera emechande ye amatigiye gwitira munyana boigo umurugo mugaka Lawrence nigo abwate umuchando bwobongo nigo baruro kuburia gocha sundu bwensi ore no moyo bo wancha abae obokonyi irinde banyore asibakurara na boigendagira ano twari nare gusaba onde bwensi orato konyo umuchando yubwicinde no umuchando bwendagira nabo tokwira nerimbia mono Tonyana asibakorara ni garabe banyora asibakorara gose chinde chinchike kuri potere ya Getembe TV Lilian Tukoska bosio mwancho murigeria mugavana we county ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo nigo anyarako baga kuruguchika kwa wotenenigwa emirobiri yoko iyo kwa magena sensemo ya Kiabira iyo gotoka se wodi ya Kemera
ebunge ya Kitutu Masaba kulingana no mweshimiwa Nyaribo nigo banagoteba kuyo kwa maginasi chinsemecho nigo kwabere gokoenekiwa mamincha nerichiko egento kiabekire amagima ya menyo bechinsemecho asoko bwe gochia konyora imechando asebona atebire kwikira boniga nigemerobere yonsi asensemeyo ebwente gotena kwikama chikonsi abwatiwe. Right on the moment, abantu bari bakora mining area security chikwarisha mineral ko kaolin mineral yeji atumeka sokoro sicho ceramic tiles and sanitary wares. You get a very valuable mineral. Abere kogendera abandi bangocha butuko yiri na no webi igira ina mali abantu banyamira itangania karaba komaini yobajibaro chigoro chinene mono it's dangerous the community even school going children and amabwaga yaro isiwaro imagine abantu etengo amaye ako wachoge tabantu Kiara next to it, Maranero, school, and killing it. Your environment was much singular that I've taken into account. The Eroiga, because you took those two rail, Machicago, now when the letter, a little more do my want to go mining. The Ronaldo is sent to order. You will stop mining. You only went to ride against it. Toskabusio mwancho morigari ya kurua se ekinyoro ekemo kia mwamumrua tu imeyamarani nsemo ya kiari ni bunge ya Kitutu cha Chenotha se kauntiga ya Kisii ya Matthew Mwaka Joseph uso Mwaka Joseph mwenga araka niga nyariko bakagwe soke na kuruko boria uchase bali bonsi bali no kuganyo kuya kwene kebunanko muikaparange ko mokonya erikwa gacha enyumba ya sengenjeria bwata seboniga nigo yabeira ko mwasoko mwenekeria obamenyo bwaye amona abana baye abanyariko bagako barenda kurwa baringa bake wikira chinga kechira. Nomugaka Joseph Omwenga kurwase kinyoro yakiari ni gesangora egotoka ime wadi ya Marani ime bunge ya Kitutu cha Chenotha kakuburi omugavana we county ya Kisii Omuske Paul Simbarati nonde bwensi boigo oreno moyobo gwancha komorora mabera abamwagachire inyumba onjobone mejanda yane dimbu ati nyumba singura yamanyeta simenyeta abana na tigere tubara bake na tindo numna arabakini bona gakini timbu ati ko ngone ndimo ate monkonya mugakuyo boigo umurgo yasirite myaka menge yaitire na gutika abana bake nigakorera buna nonye no kuira abana aba eskuru abe okonya ore ndagira bakuria nigo yamaberera sakongo njokona muna igati timbu ati singura na nde bana kana bakini ndi chindo chabalire gakitimbu ati njere nde mabera nacho lakini renda nabakinira bana na banenyo mpatimbu ati amenye asemechi abana njabana bana bare kutimbu ati basinde ngo basomba isiko bare gakirenda manana uni muraro mabera asabana abuliro nde bwensi bare gwiri ogiri yana komarara mabera anyara kobaga komokonya baba na ko kongoiba utare kwanjo chunga ngachire nyomba yo ikiara tindo cha sinkora simba gaki anjonkonya. Ripoti ya Gatembe TV kurwase bunge ya Kitutu cha Chenotha ime ward ya Marani nche Lilian Mura. Mwanchumu rigaria wikira wono tuikira omwerio wikionga chinsanye obutukobwarera senchira yubo ikiranu tumirane nanda sembeo nyasaye kawanchambio mono gochase abariki baitu bamangana bonsi baine kiabuna nko yasangire bara senchira ire engene chuko yanyora na ya sechinga kechigana yabo goto wakirambia mono mwanchumu rigaria sogo sangana intwe korotoga chagite guikira boni gatwaro botukobia na boigo gendra kwego kya nemiro beria gendra tia Gatembe TV chebuna botambe nkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwa sense moyo mono wemanyerio abigo director Abigail Nyanchama kurwa studio ya kabire oyone kamera gine chibichango cha senchire rengia. Bye bye.